Yo, welcome to the Spring Pass Show where we talk and discuss different themes every episode. I'm your host, Hector Cervantes, and I'm joined today by co host Germán Lechuga. Today we're going to talk about drinking, tomando, alcohol, licor, lo que usted quiera. Lo que te trae la felicidad, lo malo, lo bueno. Con esta información, comencemos. Y aquí estamos de vuelta, muchas gracias por continuar con nosotros. Y el tema de hoy que vamos a estar hablando es de drinking. Drinking, tomando, licor, lo que nos ayuda a la miseria. Bueno, es lo que nos ayuda, pero quién sabe. ¿Tú qué piensas de licor? Yo, pues la verdad, es un licor, está fuerte. Cuando te lo tomas, te lo ves así sin nada en el estómago, te afecta más y llega a un punto en el que no te lo puedes controlar, ¿sabes? Claro. No, y cuando dices, ya no, para mí, ¿sabes? Y te queda el saborcito, es más, hasta cuando lo hueles, te acercan la botella y dices, ay, Dios mío, esas memorias de aquel día, no dan ganas. Deja tú, cuando llegó acá pues el coronavirus, ¿verdad? ¿Cuántos no tenían sanitizer, ¿verdad? Ahí, just laying around, para que lo agarraran. Y había unos de a tiro, te lo juro, que olían a tequila. Sí, no, bien apestosos, te los echabas and it's like the moment you would rub your hands together, todo el olor salía y quemaba la hincha nariz y los ojos, dices, no, qué pedo, pues que quieren pedarme aquí. Sí, no, esos son recuerdos que uno nunca olvidará, deja tú, o sea. El alcohol está bien, yo, pues sí, en estos recientes días he tomado mucho, pero si te digo, no, uno está preparado, porque ahorita que tenés su límite, porque especialmente cuando tomas, you don't know what you're doing, you lose conscious and you don't know who you're gonna afectas a personas o la verdad te haces, you make you fool of yourself and you don't really want that. Honestly, you don't remember much and es lo que yo no quiero. Dice, ¿para qué empedarte si dices, ni sabes lo que estás haciendo? Es algo que no me gusta. ¿Y cuándo fue la última vez que tomaste? La última vez que tomé, puede ser como hace 3 semanas, el día de su ceremonia, que la última cosa que recuerdo fue cambiar una llanta de una amiga y de allí ya fue todo para abajo. Ya no recuerdo nada. ¿Qué tomaste? ¿Qué tomé? No, pues de todo lo que tenían allí, lo que era cerveza, tequila, whisky, vodka y antes de allí creo que tomé vino. Entonces lo hice todo alrededor del vino. Estás dando para todos lados, ¿verdad? Para todos lados, lo que sea, lo que se me diera, me lo tragaron. Bueno, y ese es el problema. Cuando empiezas a mixtear, ¿sabes? Se te llega más a la cabeza. No puedes controlar. Eso es malo que nomás, y cuando está uno ya pedo, pues te vale más, la verdad. Sí. Dices todo lo que me lleguen, pues me lo tomo. Y te lo tomas como si nada, porque cuando recién empiezas a tomar, te duele, o sea, te arde. Da asco. Sí. Porque como dices tú, te recuerda de los días anteriores cuando tomaste también. Y es lo malo. Imagínate que no hubieras hecho algo bueno, que te arrepientes y dices, no manches. Sí, ahora pues, sí, ¿verdad? Ahora sí no quieres tomar. No, todo te recuerdan y dices, no, pues no recuerdas lo que hiciste ese día, a quién largaste, o cómo te pasó esto y eso. Digo, no, dice, no, pues eso te pasó, hasta tienen videos y fotos. Sí, no, y tú no te acuerdas, deja tú, sí. No, ni te acuerdas de nada, pinche vergüenza y dices, nada, ¿para qué? Ya esos días, dices, si tomas nomás para lo loco, ni para estar así a gusto, ¿para qué tomas entonces? No, I feel you. It gets bad when you start drinking that much. It's terrible. But I mean, aside of the bad stuff about drinking, tell me, what do you like about alcohol? What's your favorite drinks? For me, I prefer whiskey over anything else. And, I get a lot of friends who are like, damn, whiskey is strong, bro. What are you talking about? You just drink it like that. Bro, it's something in me, right? I like it. It's something that hits different. I can take it more relaxed. Whereas tequila, Dios mío, no hombre, no me aguanto ni 2 shots cuando ya estoy en the dance floor, tú, ¿sabes? No, tequila está canijo, somos mexicanos, pero that thing just messes you up, honestly, especially with vodka too. I can't handle vodka at all, but I mean, whiskey, that's where we're friends, because we like whiskey. Yeah, yeah. Whiskey, para mí, no sé, me lo tomo y tiene sabor, puedes tomar un sabor más claro que cualquier otro licor. Tiene ese sabor extravagante y delicado, pero a la vez fuerte y no sé, yo cuando tomo whisky me siento bien, no me quema tanto, tiene más sabor. Es algo que me fascina a la vez. Sí, pero aparte de eso, ¿tienes cerveza preferida?
Yo, la mera neta, cerveza no. Así que diga cerveza, la verdad, la cerveza se me hace muy, muy agria para estar así comiendo comida con ella, ¿sabes? Ujú. O simplemente así sola con limón, no me la llego a disfrutar, ¿sabes? Sí, sí, sí. En cambio, me gusta mucho el apple cider. Por Ujú. ejemplo, ¿cuál sería? The Angry Orchard. En No. Rancher sí está bueno, sí. The green apple is my favorite. You cannot go wrong with that. And it's just like so subtle at the end. It has that after kick, where it tastes like green apple. And it's Yeah. the perfect combination. Um, pero así que digas, oh, pues que me gusta tomar así con diariamente, no es un vicio, la verdad que se me dé y no quiero que se me dé, pero ya sabes, o sea, está ahí para disfrutar, es algo, algo social, que Yeah, cuando yeah. está ahí con amigos, que te llega la carrilla, pues ¿sabes qué? Sí, échame uno, ¿verdad? Sí, no, Y sí. a uno después de otro, a lo mejor otro, pero ahí el poder es saber distinguir entre cuánto puedes tomar y entre cuánto ya no puedes tomar. Sí, O sea, llega un punto en el que tú solo sabes, dices, ¿sabes qué? I wanna get fucked up tonight. O ¿sabes qué? Hoy no, y aquí me aguanto, hasta aquí llego. Denme agua, ¿sabes? Para que sabes controlar. Y eso es lo que hace la diferencia entre simplemente, pues, controlarse a sí mismo, Sí. Obviamente también sabes reconocer when you're able to drive and when you really can't drive, Like, Oh, sí. you have to have that knowledge. And if you let, whatever notion control you, then that's when things start to get a bit hectic and, confusing and dangerous. Yeah, that's the thing about like drinking and driving. Honestly, that's the last thing that I would like to do when I'm drunk. Because I mean, what's the idea behind it? I mean, drinking and driving when you can't really control yourself or what you're saying. And I imagine driving, you're not just putting yourself at risk, you're putting others at risk too. Yep. It's like going on the road and you don't know who you're gonna hurt. A family, someone who's looking forward for the next day. You gotta like think about it too much. Unfortunately, when you're drunk, mm, intoxicated with alcohol, you don't think straight, and that's why a lot of people have died through drinking and driving. And it's something that we all should learn, at some point. That's not the right choice to do. Unfortunately, some of us still do it, but it's a serious topic, I guess, if you tell me, porque es algo muy serio que dices, sí, claro, te voy a echar unas, dos, tres, y te voy a manejar porque you're still conscious, you're conscious about it, pero ya cuando te empedas así de madres, dices, no, ¿para qué arriesgarla? Porque en ese momento puedes perder todo y nomás por tomar, no conviene, la verdad. Sí. A los cuántos años fue la primera vez que tomaste alcohol, sabes? Que tomé alcohol así, que lo probé o que me puse pedo. No, que lo probaste. Que lo te probé. digas, no, pues aquí. No, pero ese anterior que cuando lo probé, pues fue tan de morrillo, desde que los 3, 4 años cuando me dieron a probar así un poquito, pero que diga que cuando pues ya tomé así en serio, pues puede ser que me empedé a los 14 años. 14 años, no, estabas jovencito. No, pues sí me empedé, pero ¿y tú? Yo, pues, ahí tienes familiares que te dicen, no, dale un traguito, que esto y aquello, ¿sabes? Y pues le das un trago, pero a mí de morro nunca me gustó, así que digas, no, me daba asco, ¿sabes? O sea, tomar, le dije, no manches, ¿cómo pueden tomar esto, ¿sabes? Sí, así estaba yo también, pero pues uno le sigue la corriente a los demás y dice, pues a probarla, y así uno se deja exponer a esas cosas y por eso tomé ese día. Pero sí, a mí tampoco de morir no me gustaba el alcohol, sabía lo que era el alcohol, sabía feo. Sí, y luego pues eso también es simplemente lo que te daban a probar en aquel entonces, ¿sabes? O sea, tú no tenías la decisión de qué tomar, ni sabías de qué, ¿sabes? O sea, era una decisión que dices, no, pues lo hago porque me están diciendo que, pues a ver qué tal, ¿no? Y ya cuando lo pruebas dices, no, hombre, esto no es para mí, ¿sabes? Sí, exactamente. No, y ya creces, ya empiezas a juntarte con tus propios amigos, te dicen, ándale, una, ¿qué? Sí, y ya va para adentro. ¿Y qué pasó? Sigues tomando y, bueno, ahí pues una te gusta, otra no te gusta y no, hay diferentes factors to take into account. Sí, yeah, it's like you can make como dices tú, de morir no puedes tomar tus decisiones en qué tomar. Now that you're older, you can go to the liquor store and buy anything you want. There's so much to pick. I remember the first time I turned 21 and I could buy alcohol legally.
it was so weird going to the store and like picking anything I wanted and just like going to the register and pay for it. Mm-hmm. I was so nervous even though I was 21. I was so nervous even though I was 21. It was like, man, am I really doing this? It's so weird. And that's so funny because that's only in the US, you know? Yeah, like, yeah. What? Oh, God, It's that like- is crazy. I think like en México es a los 18 años, ¿no? Entre comillas a los 18 Sí, años, sí. pero o sea, yo sé que hay otros vendedores que simplemente pues venden contra de hacer un profit. Sí, Yeah. les vale, con que tengan el dinero, pues les dan. Porque yo que sepa, creo que en Inglaterra, creo que te venden a los 13 años o 15, te pueden vender. Y es dices algo que aquí en los Estados Unidos, pues se lo toma muy en cuenta, que a los 21 nomás. A los todo 21. que es, hasta con cualquier cosa. Y yo cuando empecé así a comprar alcohol, era raro. Ujú. No estás acostumbrado y hasta todavía dices uno toma de morrillo y todo, pero comprar lo que tú quieres es algo diferente en mi opinión. Sí, por supuesto. O sea, ya empiezas a exponerte tú mismo a el alcohol, ya empiezas a descubrir qué te gusta, qué no te gusta, empiezas a agarrar, aquellos sabores que te empiezan a gustar más y de ahí empiezas a experimentar, decir, no, pues esta es la marca que más me gusta a mí, ¿no? Sí, sí. Y ahí lleva uno pues su propio riesgo, ¿verdad? Ya Sí. decide uno pues seguir tomando o ya no. No, y es lo chido de poder ya tomar ahorita de grande porque encuentras diferentes bebidas que uno nomás así de estando con los familiares, pues pura cerveza o lo que es tequila y todo eso. Ujú. Pero luego te vas a restaurantes o a bares y piden diferentes bebidas y hay amigos que son I got friends who are bartenders, you know, and they've been showing me so many different drinks. And man, it's like you never thought about how you can mix different types of liquor with other drinks, and it's just fascinating. It's so good, you know. It's just like it blows your mind, pero a la vez dices también te quema te quema el hígado, pero dices cuando estés así sociable y tranquilo, está todo bien. Bueno, y es el alcohol es una de las cosas que se hacen más junto a amigos, ¿no? Sí. Ahí lleva, ¿qué es la primera cosa que uno piensa cuando se va a juntar con ellos? Pues sino comida y alcohol, ¿no? Lo que vas a tomar con la comida, ¿no? Sí, es lo que muchos, como dicen, el alcohol te hace más sociable y más, I guess it brings that confidence out of you, la confianza y entre comillas, y yo como lo tomo, pues hasta me gusta bailar y todo, I get out of my comfort zone. Y es lo que digo yo, me gustaría hacer yo así, pero sin el alcohol. Sí. Pero el alcohol pues te hace divertirte y ¿cómo se dice? Te hace que te haciende más la vida, yo creo. Ey. ¿Y por qué crees que será eso? Es raro porque dices, ¿por qué? Es lo que siempre digo, cuando siempre salgo a los bares y todo eso y ya mis amigos quieren ir a bailar, digo, no, yo todavía no estoy muy pedo para bailar. Ajá. Y Claro. me pongo a pensar, ¿por qué será que cuando estoy pedo me vale madres todo? Sí, ¿verdad? O sea, ya deja tú, o sea, será algo porque quieres decir, no, pues, if I do something stupid, I can blame it on the alcohol, ¿no? ¿Y qué van a decir? ¿Qué van a decir? Lo que pasó ese día, que me pedé, hay un pedo. No manches. Pero quién sabe, qué raro que, pues como conmigo cuando yo tomo, mi confianza se sube de más y no es que me vaya más hacer todo, pero me siento más a gusto y me divierto más a ver con cualquiera y soy más sociable que nada. ¿Y tú quisieras ser así siempre o qué? Pues no de loco, pero sí, nada like get crazy and stuff, pero yeah, like be more, not open-minded, but sociable and get more out of my comfort zone so I can be more confident y más sociable. A ver, si te echas unas chelas ahorita, ¿verdad? Sí. Right now. ¿Tú crees que ahorita empieces a hablar un poquito diferente o qué? Nah, no creo, no, porque yo creo Que que es más... ¡Ey, compañero! Yo creo que es más si estás en el ambiente de la fiesta. Ajá. Está así como la música y todo y dices, pues voy a ir a ver con esa morra y todo eso. Pues ahorita ponemos una musiquita. Ay, aquí no podemos hablar más. ¿Cuál es el problema? Tú te pones pedo también, te sentirías más a gusto que... No, but claro, o sea, it's something that fascinates me, that when you start drinking,
there's this thing that goes in your mind. You're like, oh, I'm feeling it. I'm feeling a bit tipsy. I'm feeling a bit drunk. You start on coordinating your moves with your body. You start loosening up, and how you say, you probably get distressed. You like you forget everything around the world that you live in, and at some point you're like, well, I'm just doing this, fuck it, whatever everything else is going on, because you're living your life right now, and you don't live it again, as far as we know, and alcohol just has that thing, even though it's a depressant, it has the thing where it makes you super happy, you start pumping up, you get in the mood, like you say, you start getting all this feeling of happiness, and you have to let it go. You have to be out there in the dance floor sweating it out, making sure you're having a good time with yourself and your friends, because at the end of the day, if you don't have fun with yourself, it doesn't matter if you have fun in quotation marks with your friends, it's the self-care too, when like the mindset that you have, como tú mencionas, y es lo que también como otra que me pone a pensar. Te diviertes y todo, you drink a lot, you're having fun, you out there, but then the next day you gotta pay it. Con la cruda, pinche cruda que te da, la desvelada. Pues sabes lo que a mí, no estoy orgulloso, I'm not proud of that, pero it's like, I have never fucking puked when I drink, even when I pass out, and it's so weird. I'm not proud of it. She is like, why? I used to be in your shoes, brother. I used to be in that position when I could proudly say, I have not vomit, I've never puked. It's not like I'm proud of it. It's like they have tried to make me, my friend Brent, dude, he put his finger in my mouth so I could puke that day. I did not puke at all. I don't know. And there might come a day. There's always No, there is always that possibility. That's why I'm not saying I'm never gonna puke, but it's just weird, dude. Yeah. I'm 23 years of age, drinking since I don't know when, I haven't puked. But I mean, aside of that, just like the hangover is just, it's painful to like come out of it, Yeah. La cruda te muere, o sea, imagínate, tienes que trabajar el siguiente día en la mañana y te levantas con la jere, con las ganas de seguir durmiendo. Ahí están los paisas, muchos paisas se duermen hasta las 5 de la mañana, a las 7 ya van a trabajar como si nada en 100-degree weather. Eso ahí están locos. No, sí. Yo no podía, la neta. Como dicen, they're built different. Ahí lo sudan todo. ¿Y qué? Después de dejarle otra cervecita. Sí, llegan a la casa y ¿dónde está la fría? Una pinche con helada y ya allí. No, people are just insane when it comes to alcohol. I don't know. I mean, it's a nice aspect of life, but sometimes I wish we didn't need it to actually enjoy the moment, Yeah, I mean, alcohol, I've never liked it personally. Como te digo, es una cosa de las que, if I can stay away from, I probably would. Yeah. But, being social, like you say, making you feel this way, like have fun, enjoy yourself. And why not? There's nothing wrong about that. Obviously, it gets wrong when you start losing, your conscience and yourself. Y empiezas a, hacer cosas que no debes. Ese es el problema. Ya otra cosa sería drink and know your moderation, Yeah. If you're tipsy, if you feel like maybe one drink should do it for 2 hours, go ahead, just do that for the next 2 hours, and you're conscious enough to know what you're doing. Ya de ahí no sales de problemas. Esa es la cosa buena, ¿sabes? Sí. Ya después obviamente hay regulaciones, y para eso tienes que saber lo que estás tomando, y como tú dices, mixing, porque se te puede ir muy fácil. No, pues este tiene whisky, tiene esto, tiene aquello, y todo junto para adentro, y ahí ya, o sea, it's your last drink, but that's just gonna fuck you up, Especialmente cuando sales a los bares y tienes a ese amigo que compra de lo que sea y le dices, what does it have in it? He's like, don't worry about it, just drink it, just chug it, bro, just chug it. There's always that friend, bro. There's always that friend. Dude, I want to know what's inside it, but no, don't worry about it, bro, just drink it. And that thing fucking makes you go butt naked, fucking go out in the streets and shit. It's like, nah, dude. You gotta watch out for those type of people. Oh my god, that is funny. But they always wanna have a good time with it. Yeah, that's the thing. They want you to have a good time, so that's why. Yeah. It's nice to have them too around.
Of course, there's always a good, in between line of friends, that help you when you're drunk, and those who want to hype you when you're drunk, and you have to distinguish one to hang out with each one. At the beginning of the party, oh shit, let's get fucked up, bro. Yeah, it's well, like, I mean, you don't get fucked up, but No, the pregame going. Yeah, the pregame, like you said, there's like different friends, it's good having esos amigos que te dicen, hay que empedarnos, y los que no toman, porque uno te empeda y el otro te cuida. Hey, It's like, see? you got the balance, the balance between it. It's like como el yin and yang, they Yeah, have the like yin and yang. the circle in the middle, like of the different color, Mm-hmm. and it's like it's supposed to represent, the balance and stuff. So yeah, have that in mind when you're getting drunk, or if it's your first time getting drunk. Yeah. Well, if it's your first time getting drunk, get ready, because that And drink around people that you know and you trust, and you feel comfortable. Yeah, because it's like something that you never know what's gonna happen to you, but it's fun, enjoy it if it's your first time drinking. Yeah, but be careful too, como decimos, es, agárrate a esos amigos que tú sepas que puedes confiar y que no van a tomar, y pues con nosotros que sí van a tomar, ¿verdad? Pero ahí tienes siquiera el balance, la medida, pues esto y aquello, También sí lo tomes todos los días, take a limit, to make it something that you have to have every day. No, I have it, yeah, because then from there it's harder to, back up, pues ya no lo necesito, pero lo necesito. It's crazy how I was reading this thing where it said that most alcoholics, don't really show they're alcoholics, they seem like they function like a normal human being, and then, at the end, like they just get hammered every night, even though no one knows it, Yeah. Well, in your perspective, at what point were you named someone an alcoholic? Bueno, from personal experience, la mera neta, it gets to a point where someone gets drunk to get to have fun, pero they always do it, and they promise themselves to like stop, and they don't stop, and then it gets a problem because they think they're an alcoholic, and or they may not think they're an alcoholic, and then it gets even bigger problem because they don't want to stop, so it's a bad scenario to be in. You don't want to be stuck there, No, it's painful, and then also it costs a lot of money too. Yeah, it gets a lot. I mean, think about it. You'd have to buy, who knows how many drinks, and every time you get more tolerable to alcohol. So in vez de tomarte 2 shots and get hammered, you're gonna have to have like 6 shots. And they're not cheap at all. They're like $8 to $10 nowadays at bars. Yeah. It's like, no, dude. Oh yeah, they make good money on those, bro. Yeah, dude, it's crazy. Imagine opening up a bar and just like for the alcohol, like $8 a beer. Man, it's like you just buy like say a 12 can of beers, and you sell that each beer for like $5. You'll be like the whole 12 pack cost you like $15-$20. You sell your beer for $5, you'll be making like $50-$60. Yeah, profit. That's like just good. Real quick right there, and on top of that, sometimes they leave tip, Yeah, and then you get, I know bartenders, like you say, and they get paid mostly on tips, and tips is a big part of their wage, that's true. It's like anyone else who works like in that type of industry. But I mean, just alcohol is something else I see in life. And it's it's good to have those friends, because like you say, they can show you things you've never had before and you may like now. Yeah, it is true, and sometimes it's dangerous because you just like it, and it's like man, I should just keep on trying. But I don't know, it's fun. It's fun drinking, but I know you limit too. Yeah, of course, and especially if you haven't eaten, imagínate. Then when you're drunk and you go outside in the air, it hits you even harder. Yeah, it's tough on you, bro. ¿Qué comes tú cuando te pones pedo? ¿Qué te gusta? Yeah. To like lower it down? Well, I mean, anything that you start eating, like what do you like, Damn, I don't know. I mean, anything that fucking has, I guess like
hamburgers, tortas, tacos, you know, anything like greasy. Yeah, It hits that's the when spot. that's when Hits you the spot. realize, ooh, this is good, bro. Yeah, no, It food, enhances the flavor, bro. food can taste better when you're drunk, you know. And it's like, I mean, maybe when you're high too, but I mean, that's for another time, another time. But right now, talking about alcohol, when you're drunk, food taste is like coming down from the heavens. So good, so delicious, you know. I remember not too long ago, it was like 5 in the morning. I was a little, you can say I was drunk. You know, I went with my friend. She's like, hey, let's hit this food truck. I'm like, I'm down. I'm like, it was just one food truck outside un hotel, and agarré una torta. Oh my god, that torta was so bomb, bro. It was like, you can taste every single thing in it, you know, like from the lettuce, the mayo, the tomatoes, the meat, the bread. Ya me estás dando hambre, no Damn, dude, my water's going, dude. Ay, I was Dios like, mío, those guys, dude. hambre. I was gonna go downstairs when we were eating to go fucking kiss the chef because it was like, bro, best torta I ever had. No, hombre, no manches, ya me dio hambre, ya estoy rugiendo, güey. No, está bien. No, sí, es que la verdad sí, la comida sabe mucho, mucho mejor. Y eso es algo que también es, algo que me gusta, ya cuando se termina todo, a comer. Es la parte más rica que nunca te imaginaste. Imagínate que, cuando estás niño y llevas horas sin comer, y te dices, no, pues ya vamos a comer. Y empiezas a comer y hasta los tomates que no te gustan te saben ricos, Toda la comida te sabe buena. Imagínate cuando estás borracho, sabe así, pero mejor. Sí. Ay, de verdad. Y hablando de comida, ¿a ti cómo te gusta comer después de una cruda? A mí, después de una cruda, pues supuestamente hay remedios, ¿no? Sí. Unos que les gusta el menú, el pozole y pues Los chilaquiles. Hay comidas ahí que te ayudan. Yo diría que sí te ayudan. Sí. A bajar ahí la cruda porque luego ya empiezas a decir, no, pues no está tan mal, ¿no? Pero si no comes nada, no tomas agua, deja tu agua, tú. Agua es tu amigo cuando estás pedo. Está bien pedo la güey, pero it's the best choice you can do. Yeah, it's your best friend when you're drunk. Yeah. Hey, where's my best friend? Oh, here you go, a bottle of water. I used to always do that when I was drinking. I would chuck like a lot of water para que no me dé la cruda the next day. Porque sí sé que te ayuda. Oh, sí, te ayuda, es refrescante, pero como tú dices, sabe mejor un shot cuando estás drunk que un que water bottle, water, just generally. O sea, no te llega, no entra bien, güey. No, está machine, ¿sabes? O sea, hay que saber las medidas. Sí. No, pues, ¿cómo te sientes? No, ¿Quieres bien. ponerte pedo o qué? Pues, sacamos una, ya trabajamos esto y para estar gusto, ¿no? Sí, pues sí, no, está bien. Ahorita ya agarramos unos whiskitos, como tú dices acá. Bien relax. ¿Cuál es tu favorite whiskey, bro? Whisky. Yo diría el Crown Royal. Crown Royal porque especialmente me gusta tomarlo así solo, pero a la vez también con manzanita, agua mineral y unos hielos. It's spot. En un día bien caliente, lo mejor que puedo Acá en tomar. la playa, acá bien relajado, con las waves así. Oh, sí, no, sí. ¿Y tú? A mí me gusta mucho el Jack Daniels. Jack Daniels, ese está canijo, pero está bueno. Está bueno, me gusta pues la primera vez que lo probé was in my bachelorette party, remember? Mm-hmm. And that's when I was like, damn, this thing, bro, it's my go-to now from now. And I tried different ones. I tried the honey, I tried the cinnamon, I tried the original one, and all of them, bro. Back to back, bro. You know what's the funniest thing? When we came back from the mountains, from my bachelorette party, my friends were like, well, Barlock, one of my friends, he said, okay, let's take a shot, but since we don't have enough, we're gonna divide it. And I didn't listen, bro. When he gave me that shot, I drank it all by myself, bro. Yeah, like, and I was trying to, get sober. And then when I drank it, I started walking again. Oh my God, bro. I felt it hit me right there. And then, I was started walking downtown and it's that building moving. Oh, dude, that's the worst part. Oh, yeah. It's all good, though. Ya pasó. Ya tomamos medidas precautivas. Ya experimentamos para ya no experimentar. Ándale. Sí, porque bueno, he escuchado varias veces que
when you turn 30, you can't start drinking as much as you used to. Por eso aprovechar ahorita que estamos jóvenes para disfrutar de la bebida muy rica, por cierto. Fíjate, estamos morros ahora para que en unos 5 o 6 años más pinches historias para contar. Hijo de su. Está bien, así se empieza. 6 años para ver cómo maduramos o si estamos todos pendejos todavía. Sí, pues no, o sea, se madura, pero también se aprende, ¿no? Sí, exactamente. Esa es la clave, se podría decir, ¿no? No, pues aquí se termina nuestro segmento. Sí, ojalá les guste y pues para otra, a ver de qué hablamos. Muchas gracias por estarse aquí con nosotros y pues al siguiente episodio veremos de qué hablamos, como tú dices, ahí estaremos al 100 también. Pero que tengan buen día y saben, aprendan a tomar. Tomen a gusto, pero sepan los límites también. Gracias y adiós.